Här Minister. Merci, Här President, léif Kolleeginnen a Kolleegen. Fir d'alleréischt Merci un d'Madamm Bernard, déi déi Debatt hei ugefrot huet. Ech mengen, fir den Travail war et wichteg, a mir haten d'Chance, do matzeschaffen, wéi den Här Hahn dee Plang ausgeschafft huet, war nach mäi Frënd a Virgänger, de Georges Mischo, deen do d'Akzenter mat gesat huet fir déi eenzel Formen, wou mär der Meenung sinn als Travail, wou ee misst usetzen, eppes ze maachen. Dat war bei der Formation professionnelle continue, wou d'ADEM Initiative geholl huet, fir dass mer et méiglech bréngen, fir d'Leit méi Sproochekenntnisser och ze ginn a wou d'Leit Formatioune kënne kréien, fir méi kënnen um Aarbechtsmaart kënnen aktiv ze ginn, fir och eng realistesch Chance ze hunn, do och kënnen op den Aarbechtsmaart ze kommen. Et ass och drëm gaangen, dass mer, an dat ass och schonn hei vu Kolleegen ugedeit ginn, dass een och eppes muss maachen, wat de Skillsplang ubelaangt, dass mer et fäerdeg bréngen, dass d'Leit déi Formatioune kréien, déi och de Moment um Aarbechtsmaart gebraucht ginn, well et och do wichteg ass, dass ee, wann een eng Kéier eppes geléiert huet, dat musse mer eis, an ech mengen, den Educatiounsminister weess dat besser wéi mer alleguer, et geet net méi duer, dass de eng Kéier eppes geléiert hues an da brauchs de 40 Joer näischt méi ze maachen, fir kënnen an der Beruffswelt ze bestoen, dass et och do wichteg ass, dass mer weider Bildunge maachen, Weiderbildungen ubidden, fir och do kënnen aktiv ze ginn. Dann ass geschwat gi vum Vum Här, et ass ee Kolleeg, dee gesot huet, d'Office-socialle géife sech beschwéieren iwwert d'ADEM. Also ech kann Iech just soen, ee Problem, an do hate mer jo an der Kommissioun schonn e puermol rieds, dass et Schwieregkeete gi si bei der Ëmstellung, wat d'Informatik ubelaangt. An dat hu mer och vun Ufank, net vun Ufank u gesot, mä mir hunn awer direkt agéiert, wéi do Problemer entstane sinn. Dofir sinn ech e bëssen iwwerrascht doduerch. Ech hat d'Chance, zesummen och mat deene Buergermeeschteren aus deenen eenzele Gemengen, wou déi Agencë sinn, déi Agencen alleguerte besichen ze goen. An do war vun esou Aussoe wéi déi elo hei gemat gi sinn, d'Diskussioun net. Et sinn Dossiere, déi e bësse méi laang hänke bleiwen, wou oft Donnéeë feelen, Donnéeën, déi net virhande sinn, wou Leit d'Saachen net eraginn hunn en temps utile, an dann ass et schwiereg eppes ze maachen, well mer sinn och de Moment net nëmmen op deenen offiziellen Datumen, wou ausbezuelt gëtt, mä et gëtt op der ADEM esou séier ausbezuelt, wéi nëmmen en Dossier komplett ass, fir dono och kënnen ze reagéieren, mä dass do ganz vill Dossieren och net komplett sinn. An ech muss mech awer do virum Personal vun der ADEM stellen, Wann en Dossier net komplett ass, ass et schwiereg, do eppes ze maachen, an dat si jo all Kéiers aner Agencen, déi dofir zoustänneg sinn, mä mir si jo an engem Agencesystem opgebaut, an dofir war ech e bëssen do iwwert déi Ausso iwwerrascht. Ech hunn awer kee Problem, wann ee mär seet, en Numm gëtt an alles, fir dat nozekucken, wou dann do de Problem sech soll gestallt hunn. Mee ech kann Iech soen, dass all déi Dossieren, och wéi mer déi elo Visitten all gemat hunn, dass do all Kéiers meeschtens, net iwwerall, mee meeschtens, och dru gehaange sinn, dass d'Donnéeën net alleguerten dobanne waren. A wann d'Donnéeën net all dobannen ass, kann A net gerechent ginn an da kann och dono net drop reagéiert ginn. Et ass heibannen och geschwat ginn, dass et misst duergoe mam Loun kënnen hei zu Lëtzebuerg ze liewen a wa méiglech alles ouni Aiden an ouni Primmen. Dir Dammen an Hären, léif Frënn, da bleiwe mer net bei 20.000 Chômeuren hei zu Lëtzebuerg, wa mär esou héich Léin mussen an d'Lut setzen, wéi dat de Moment noutwendeg wier, fir hei kënnen alleng vum Loun ze liewen, da muss ech Iech soen, da wäerte vill Aarbechtsplazen, déi de Moment hei zu Lëtzebuerg sinn, da wäerten déi verschwannen. An dat ass de Problem, wann et mär eng Décisioun huelen a mär si selwer déi, déi se musse bezuelen, dann ass dat dat eent. Wa mär awer eng Obligatioun ginn un aner Leit, déi Léin mussen ze bezuelen, déi zur Konsequenz kënnen hunn, dass mer déi Aarbechtsplazen da verléieren an dass mer déi Aarbechtsplazen dann net behalen, dann hu mer näischt geschafft. An dofir ass et wichteg, dass een déi zwou Saachen och matenee ka kombinéieren an dass ee ka kucken, Wat ass dat, wat direkt vum Loun kënn a wat sinn déi Aiden, déi dono kommen, op déi den Här Hahn och agaangen ass. An da muss ech awer och soen, da sinn ech och e bëssen iwwerrascht heibannen, iwwer eng Ausso, déi gefouert ginn ass vu strukturellen Erhéijungen. Also ech hu mer erlaabt nozekucken, déi lescht 21 Joer war eng strukturell Erhéijung hei zu Lëtzebuerg am Mindestloun gemaach ginn. Dat waren 100 Euro an dat war deemools den Dan Kersch. An dat ass déi eenzeg, an dat ass déi eenzeg strukturell Erhéijung, déi gemaach ginn ass. An dass do awer Leit 10, 20, 25 Joer zoustänneg waren an deem Ministère an elo soen, mär missten elo direkt 200 Euro de Mindestloun an d'Lut setzen. Da muss ech awer soen, da sinn ech e bësse paff. Ech akzeptéieren eng Kritik, dass et schwiereg ass, mam Mindestloun iwwert d'Ronnen ze kréien, akzeptéieren ech. Mee ech sinn awer dach iwwerrascht, dass hei Leit Fuerderunge stellen, wou se während 25 Joer d'Méiglechkeet haten, dat ze änneren, a während deene 25 Joer dat net gemat hätten, an elo hätte se gären, an zwee Joer misst dat alles gekläert ginn. Villmools Merci.